Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Ternyata ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wadidaw, mobil apa ini? Widih, ada mainan topeng. Nice. Wah, tank baja sepertinya. Yang ini mainan pesawat. Gokil sih. Widih, kerennya. Wow, mobil apa ini? Hehehe, mobil balap sepertinya. Mantul. Wah, truk pasir sepertinya. Nice. Keren ya. Yang ini mainan tembak-tembakan. Sangat kotor berlumpur, teman. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Wih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah pesawat Air Asia. Wih, widih, next kita lanjut lagi teman. Wah. Yang ini mobil McQueen. Oh my god. Menyala bangku. Keren ya. Wow, yang ini besar sekali teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Kita bersihkan sampai bersih ya. Wadidaw. Widih, widih, yang ini motor GP. Motor balap. Kerennya. Wow. Kita lanjut lagi. Kita kocok-kocok sampai bersih. Widih, sudah bersih. Ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Keren. Wah, keluarlah truk Bapak Tentara Pembawa Roket. Mantul. Widih, mobil balap warna oranye. Nice. Wow, sangat kotor berlumpur teman. Widih, ini tank baja. Wih, next kita bersihkan lagi teman. Wow, keluarlah truk pasir. Gokil sih. Widih, mobil apa ini? Mewah sekali sepertinya. Wah, mobil Jeep warna merah. Menyala bangku. Widih, mainannya keren-keren sekali ya. Yang ini mobil monster. Wah, mantul ini. Widih, sangat kotor berlumpur teman. Keluarlah mobil Bapak Polisi. Ini mobil patroli. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Wah, tidak. Widih, yang ini kereta api Thomas.
Wah, mantap ini. Wehehe, ada mainan topeng. Topeng siapa ini? Wah, topeng Iron Man. Gokil sih. Widih, ada bulat-bulatnya. Rupanya mobil roller. Mobil penggiling jalan. Amazing. Wah, apa ini? Keluarlah truk pengangkut eskavator Biku. Mobil konstruksi, alat berat. Wehehe. Widih, ada lagi teman. Keluarlah mobil balap F1. Nice, mantul sekali nih. Wadidaw, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wow, sangat kotor berlumpur ya. Widih, kita bersihkan sampai bersih. Wow, senapan apa ini? Widih, sudah bersih teman. Ini sniper. Senjata AWM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.